estilo brasileño. Muy buena en el fútbol y también en el sexo. Como en el boxeo, tipo del Canelo. Y como beisbolista, como los Yankees bateo. Teo, soy de lo más bueno. Y si me pongo serio, me como el planeta entero. Tero, como en un tiroteo. Como si fuera una porque en vergüenza te la meto. Y escuchando el taca. Me pongo caliente cuando escucho tacata. Y escuchando el taca. Me pongo caliente, mica, véngase pa' acá. Messi o Cristiano, pregunta a la gente. Pierdas el mal, mete un gol, dice gol. Jugando pelota bien Maradona. Llega con Yo la más buena, necesito, buena, porque eso no se come. Pero, bueno. Obviamente me lo comí porque está muy rico. Pues yo le daría un 10.5 porque